Sancağına öyle pustu ki hakikat içine yalan, masumiyet içine gaflet bulanmıştır. Sancağından ayrılmıştır. Şimdi siz deyin bana. İsyan eden şehzadenin akıbeti nedir? Ayırt etmek ise yalnız adaletin kılıcıyla mümkün. Savaş çok yakın Pedri. O Pedri denen kafir ölmeden bana huzur yok. Devletin selameti için ne gerekiyorsa o yapılır. Kazan kaynamamalı. Şehzade Beyazıt, ulul emre itaatsizlik ederek masumiyetine sultanın da inanması lazım. Beyazıt tökezlerse Mustafa'm şahlanır. Ya sen Beyazıt'ın kellesini alırsın ya da Mehmet senin devletini. Sana kıyanların son görmek isteyeceği şey benim yüzüm olacak Hülya. Hünkârımız, şehzademiz Beyazıt'ı emreder. Altında kalacak olanlar düşünsün. Türkiye kırdırmayalım derken Pontus'ta saklı bir emanet vardır. Tez vakitte bulup payitahta getirmenizi isterim. Sultanımız şehzadeye mi kıysın?